Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. A kina isoqosoqo lotu na Kingdom ena siga vinaka edaidai, ena kena qase levu, Reverend Kolini Sau, na siga vinaka edaidai, vei kemuni dou na italatala qase, na italatala. Vinaka vakalevu na qaravi itavi ena siga vinaka nikua. Na Church of God, ena siga vinaka edaidai, na kena qase levu, vaka kina vei kemuni na italatala qase, ena liga kece sara ni veiqaravi, ena siga vinaka nikua. Au sa vakabula, veikidavaki tiko yani, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena siga vinaka nikua. Vaka kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena siga vinaka edaidai, nomuni matavuvale, vaka kina vuvale vakaitalatala qase, italatala qase ni lotu, na vavakoso da sema tiko mai na mataka nikua. Au sa veikidavaki tale tiko ga yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. So beka vei keda eda sema tiko mai na siga edaidai, sega beka niu cavuta na yaca ni noda qase levu se na yaca ni noda isoqosoqo lotu. Taciqu, ganequ, eda vakarorogo tiko nikua, au sa kidavaka tale tiko ga na nomuni bula. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vinaka vakalevu na veivakabauti mo ni dau sarasara live tiko mai ena porokaramu oqo, vei keda tale ga eda sema tiko mai na Facebook ena mataka ni siga vinaka nikua. Au na sega tale ni guilecava, au na kidavaka tale ga ka vakavinavinakataka vakalevu na siga vinaka nikua na marama na CEO ni Mai TV ena siga vinaka nikua, Mrs Rachel Vulaono, vaka kina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, vaka kina vei ira kece sara na liga ni veiqaravi era qaravi itavi tu na veisiga kei na veibogi. Au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki vakalevu na nomuni bula ena siga edaidai, na kena soli tale tu ga na vatavata oqo, vakatalega kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na italatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena kena biu vata na vatavata oqo, meda qaravi kina na lewe ni vanua eda sema tiko mai na siga edaidai, me vakatakilai tiko ga kina turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula tiko e dua na Kalou, sa i koya na noda inuinui. Na vanua sa mai cava kina na tamata, na vanua sa mai cava kina o vuniwai, na vanua sa mai cava kina o nasi, na vanua sa mai cava kina na kaukauwa kece ga, eda vakavinavinaka ni bula tiko e dua na Kalou, na yacana ko Jisu Karisito, o koya e rawa ni walia na noda leqa ena siga vinaka nikua. Baleta o koya e vakavuna na vatavata oqo me mai qaravi kina na masu ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, me vaka ga na kena ivakarau, ni bera ni na qaravi tiko yani na masu ulutaga da dau sema tiko mai kina, ena qai dola tiko na veimasulaki ni oti tiko na 11 ena 20 na miniti. Au na kerea meda na qai qiriqiri tiko mai, eda na qai sema tiko mai ni oti na 11 ena 20 na miniti. Na imatai tiko ni tolu na masu ena dau qaravi vei keda ena siga edaidai, ena dau masulaki e liu na noda vanua, ena masulaki tale ga na noda matanitu, na masulaki tale ga vei keda na soqosoqo lotu ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga vei keitou na tiko rawa oqo ena television station ena siga edaidai, keitou na veimasulaki tiko yani. Au vakavinavinakataka na kidavaka tale ga na bula italatala qase Manoa Tukuca ena siga vinaka edaidai, vaka kina na bula italatala qase Viliame Taufa ena siga vinaka nikua, keitou na veiqaravi tiko yani vei keda ena siga vinaka nikua. Au sa na sureta sara na bula italatala qase Taufa ena qaravi keda tiko ena imatai ni ulutaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua, tacake na vakamolimoli, tacake na vakavinavinaka, tacake na vakamuduo, tacake na yalo ni vakarokoroko, na yalo ni lokomi vei kemuni, na neimami Kalou, na Kalou bula, na Kalou ni veiyasana kece ga, na Kalou ni vuravura. Nomuni vosa e tukuna nei Jiova vuravura, veika kece ga e tu kina, kei ira era sa tiko kina. Turaga, keimami dabe ena mataka nikua, keimami vakavinavinakataka vakalevu na veika ko ni cakava ki na neimami bula. Ni keimami yadrava tale e dua na mataka vou, keimami yadrava vata kei na nomuni loloma, koya sa dau vou na veimataka kece ga. Keimami lako curuma na siga nikua, keimami vakila na nomuni loloma e tuberi keimami voli ena mataka vinaka ni siga nikua. Nomuni vosa e tukuna ni sa vinaka na nomuni loloma, ca na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami dabe ena mataka nikua, keimami cabora vei kemuni na vanua o Viti. Na vanua ko ni solia vei keimami, na vanua ko ni solia vei ira na neimami qase. Na vanua ko ni vakatara me keimami vakawa kina, me keimami bula kina, me keimami marautaka kina na bula ena vuravura oqo. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na vanua totoka oqo. Na kena wasewasei tu na vanua oqo o Viti. Na matanitu e tolu, na yasana e 14. Keimami cabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na yasana o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vinaka vakalevu Turaga na yasana o Rewa, Naitasiri, o Tailevu, na yasana o Ba, na yasana o Ra, o Nadroga kei Navosa, Serua kei Namosi. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Na yasana o Kadavu, na yasana o Lomaiviti, na yasana o Lau. Keimami sega ni nanuma guilecava na yasana, na vanua o Rotuma, Rabi kei Kio Turaga na mataka nikua. Keimami masulaka vei kemuni na nodra bula na iliuliu ni veiyavusa, na iliuliu ni veitokatoka, na iliuliu ni turaga ni yavusa Turaga, na iliuliu ni veimataqali, o ira na iliuliu ni veivuvale na Kalou. Keimami sa masulaka na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Na veikorokoro e 1193. Na veitikina e 195. Turaga, na kena veiuciwai, na kena veiulunivanua kei na veitokaituwa. Na kena iqoliqoli, na kena iteitei. Na kena veibaravi, na kena veitokaituwa. Keimami sa masulaka vei kemuni na vanua o Viti. E tuvani vakamatau, e matata mai na nomuni serau ena mataka nikua. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, ke tu eso na ka e vakacalakataki, keimami sa cavuraka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami sa kerea na nomuni dra savasava, na dra ni Lami tawa cala, na dra ni Lami koya tiri mai na ulunivanua o Kalivari, me bokoci kina neimami ivalavala ca, me derea, bokoca neimami bula, vakasavasavataka na vanua o Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, na vanua oqo sa soli vei kemuni. Na vanua o Viti me sa itutu ni yavamuni, o Viti me sa ivakacokani ni nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, nomuni vosa tukuna, o iko na vanua, o iko na vanua, na vanua, na vanua mo rogoca na vosa nei Jiova. Turaga, ke levu na gauna, e levu na gauna keimami sega ni dau rogoca na nomuni vosa. Levu na gauna keimami talaidredre. Levu na gauna na nodra talaidredre neimami qase e lutu sobu mai vei keimami na muri yani na kena cudru na Kalou. Ke tu beka eso na ka e vakacalakataki nomuni serau, Turaga, keimami sa tagutuva tani, keimami sa basuraka, keimami talaraka ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dra savasava ena ubiraka na veitikina, ubiraka na veiyavusa, ubiraka na veiyasana, ubiraka na veivuvale kece sara ena mataka vinaka ni siga nikua. O ira era veiliutaki, na turaga ni ovisa, na turaga ni koro, na turaga ni veiyavusa, na turaga ni veitotoka, turaga ni veimataqali, na iliuliu ni veivuvale kece sara. Vakabauti kemuni se sega, keimami sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni luvu vou, na nomuni veivakaukauwataki, na nomuni veivakararamataki, na nomuni veidusimaki ena neimami bula. Me keimami kidava ni keimami raici kemuni, me keimami kidava ni bula tiko kemuni, me keimami kidava ni kemuni se cakacaka mana tiko ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami na rai tale ki vei? Keimami na rai tale ki vei ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu? E nuiqawaqawa tu qo na vuravura, e tu, e lako curuma tu qo na vuravura e dua na tokavuki ni bula. E tu e dua na gauna ni vakasaqaqara, tu e dua na lomadonu ni gaunisala ni veiraiyaki na Kalou. Turaga, keimami sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, ni qai nanumi Viti, nanuma na kena kawatamata ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami taura tale ga na gauna qo Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ni mai lako siviti, lako curuma tiko na vuravura na mate qo na COVID-19. Sa mai lako curuma na noda vanua e 18 na kisi. Ia Turaga, ratou sa vagalalataki. Turaga, keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni, baleta ni sai kemuni na Kalou yalodina. Ni vakatusa tiko o Tevita na tui, Jiova, na noqu vinaka tu ga vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni sa mai vagalalataki na vanua o Viti ena mate levu oqo na Kalou. Ka dina sara ni se vakilai tiko eso na kena revurevu ena gauna oqo, na kena biu na cakacaka, kena musu na isau ni cakacaka. Ia Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni dra savasava. Vinaka vakalevu na qaqa ni tucake tale mai na mate. Se cakacaka mana, vakacoka tiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, o Viti me sa nomuni, keimami sa laivi Viti ki vei kemuni. Jisu na neimami iVakabula. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Cabori vei kemuni Turaga na matanitu vinaka oqo o Viti na noqu Kalou. Mai vei koya na Turaga na peresitedi, na nodra matavuvale. Na liga ni veiqaravi Turaga, au sa masulaka, au cabora vei kemuni. Me dua na Turaga kaukauwa, me dua na Turaga qaqa Turaga, ni valataka tiko na nomuni dodonu, na nomuni savasava ena vanua oqo o Viti Turaga, na kena vanua ni veiqaravi cecere duadua ena neimami vanua. Au sa masulaka Turaga, au tu saqata cakacaka ni meca, cakacaka ni ca, via takosova na nodra bula ni veiqaravi. Turaga, me na tagutuvi vakatawayagataki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena so na vosa ena curu, ena so na draki ni bula Turaga na basika, na vosa Turaga ni veivakaleqai, na vosa Turaga ni veidreki muri. Turaga, au sa cudruva, au sa vakatawayagataka me na duri dei na nomuni kacivi, na nomuni lumuti Turaga, me tu dei na nona veiqaravi, me kila ko Turaga ni kana dina nomuni vosa ena Roma 13:1, ko ira na sa veiliutaki tu sa mai vei kemuni. Turaga, ni qai vosa, ni qai lumuta vou tale Turaga ena mataka ni siga nikua. Nodra bula na Turaga na Prime Minister, na nodra matavuvale, veiliutaki na loma ni matanitu Turaga, au sa masulaka me dua na Turaga kaukauwa, dau vosa vakadodonu, vosataka na ka dina ena mataka ni siga nikua. Turaga, ni qai vukea na nodra bula me cicivaki na matanitu Turaga, kena cecere duadua me rokovi kina na yacamuni. Nodra bula na veiministers Turaga, 12 na minister, na nodra dui portfolio ra dui veiqaravi kina. Turaga, au sa masulaka na noqu Kalou, E tu na ituvatuva ni matanitu Turaga. Ia na nomuni ituvatuva Turaga e cecere kece mai na nodra ituvatuva na mataka ni siga nikua. Ni qai vakayaco ka na noqu Turaga. Sa mai tu vakadua na budget, sa mai sega beka na ilavo. Ia Tamaqu, o kemuni na katuba, na vanua sa mai cava kina na ka kece ga. Kemuni duri kina Turaga, kemuni katuba tale ga kina ena mataka ni siga nikua. Ni qai veivuke Turaga vei iratou na ivukevuke ni minisita, vei iratou na lewe ciwa Turaga na mataka nikua. Ni veivuke na noqu Kalou ena bula ni veiqaravi, na liga ni veivuke. Era kacivi mai Turaga me ra mai qarava na matanitu oqo ena kena cecere, na kena lagilagi, me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Turaga, sega ni guilecava na nodratou bula na opposition team Turaga, vei koya na leader of opposition, vei iratou na liga ni veiqaravi, na ito ni veisaqa. Turaga, au masu na noqu Kalou Turaga, vanua cava era yaco tiko kina nikua Turaga, ni veivuke. Me ra duri vakaukauwa Turaga, me ra tutaka tiko ga na dina ena mataka nikua Turaga. Me kakua ni dua e kauta mai na nona personal agenda, me kau mai na ka ni vanua oqo, na ka ni koro oqo, na nodra bula na lewe ni vanua Turaga, me ra mai qaravi, me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Turaga, au sa masu ena mataka ni siga nikua, se cava na ka e yaco loma ni matanitu Turaga, ni veivuke na noqu Kalou. Turaga, au sega ni guilecava vei iratou na essential service era veiqaravi na vanua oqo, vei iratou na tabana ni wai, tabana ni livaliva, telecommunication, na noqu Kalou, ni veivuke Turaga. Sa mai tao beka na veiqaravi, sa mai tu beka vakadua Turaga na veiqaravi. Tamaqu, kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Luke 1:37, na ka sa dredre vua na tamata, rawarawa duadua tiko vei kemuni na noqu Turaga. Vei iratou na liga ni veiqaravi, na tabana ni bula, ni veivuke na noqu Turaga, na kena qaravi na vanua oqo na noqu Kalou, sega ni rawarawa. Sa toro ga e dua na tamata e tu vata kei kemuni na Kalou levu, na Yalo Tabu, yalo ni veivuke, na yalo ni veiqaravi, me vosa vinakataki kina na yacamuni. Vei iratou na tabana ni ovisa, na kena yadravi na lawa ena siga kei na bogi, ni veivuke na noqu Turaga. Baleta Tamaqu, we can't give what we don't have. Au masu na noqu Kalou, solia vei ira na yalo ni veiqaravi, yalo e kaukauwa Turaga, na yalo ni lomani kemuni na noqu Kalou, ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vei iratou na tabana ni mataivalu, na kena maroroi Turaga, the security of this nation. Au masu na noqu Kalou Turaga, Same 127:1, 2. Kevaka sa sega ni yadrava na koro ko Jiova, era sa yadra wale ko ira na ivakatawa. Kevaka sa sega ni tara na koro ko Jiova, era sa oca wale ko ira sa tara. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, ni qai tara na liga, ni tara na vakasama, me ra kila ni yadra tiko e dua na Kalou, e bula tiko e dua na Kalou, e kaukauwa cake mai vei keimami ena mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Cavu na masu ena vakabauta ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua na neimami Kalou. Keimami sa cabo yani, masu yani vei kemuni na neimami Kalou. O na Kalou ko Jiova, na Tama i Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Tamaqu, vinaka vakalevu na aua vinaka oqo Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni na nomuni lotu, na lotu vaKarisito sa bula e Viti edaidai. Kemuni na Kalou ko ni kila na siga vinaka nikua Turaga. O, sa cabora vei kemuni na noqu Kalou, na nomuni lotu, na noqu Kalou, na organization ga ko ni tukuni kina na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na siga vinaka nikua, na mainline churches taucoko ena siga edaidai, na lotu Wesele, na lotu Katolika, na lotu Kavitu, na noqu Kalou, and all the Pentecostal churches, Father God, ena siga edaidai, na CMFI, na All Nation Christian Fellowship, na Assemblies of God, na AGOFI, na noqu Kalou, na Gospel, hallelujah, na veisoqosoqo lotu kece vaKarisito sa bula e Viti edaidai. E so au rawa ni guilecava, ia o kemuni na Kalou ko ni kila, baleta o kemuni ko ni vakavuna na isoqosoqo lotu me ra basika mai ena neimami vanua. Tamaqu, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, ni ko ni na vakasucuma, hallelujah, na yalo ni duavata, na yalo ni veilomani, na yalo ni cakacaka vata, na yalo ni tu vata vakatikina oqo i Karisito ena ivakataotioti ni gauna oqo. Dina mada ni na duidui ni doctrine, hallelujah, keimami veiqaravi kina. Ia Turaga, na sega ni kauta laivi na neimami vinakata me keimami tu vata, me keimami liga vata, me keimami duavata, me keimami valuta ga na keimami meca, sa i koya na tevoro ena siga edaidai. Tamaqu, sega ni guilecava meu nanuma vei kemuni nodra bula kece sara na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito sa bula e Viti edaidai, nodra bula na radini qase levu, nodra bula ni matavuvale ena siga nikua. Tamaqu, sa masulaka na nodra bula, na veika era tagica, na veika era gadreva, na veika era vinakata, na veika era tuvalaka, na noqu Kalou, me qaravi na loma ni soqosoqo lotu, me tokoni kina na vunilagi ko ni reveal-taka na Kalou levu na Yalo Tabu ki na nodra bula. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou, ni ko ni na dolava na kena katuba, ko ni na vakarautaka na kena sala ena siga edaidai, ko ni na vakarawarawataka na veika dredre ena siga nikua. Baleta cava? Ni ko ni sa veikacivi, kemuni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na bauta, ni ko ni na ceguva, ni ko ni na vosa vakalovinakataka na gagadre, na tatadra era vinakata me ra qaravi itavi kina. Ena siga edaidai, o ira kece na nomuni liga ni veiqaravi era veiliutaki ena veitikina oqo i Karisito ena siga edaidai. Tamaqu, vinaka vakalevu na veivakarautaki vakayago, vinaka vakalevu na veivakarautaki vakayalo, vinaka vakalevu na veivakarautaki vakailavo, vinaka vakalevu na veivakarautaki ena vuku kei na kila ka kei na yalomatua. Ni qai vakasinaiti ira ena yalo ni rerevaki kemuni. Ni qai vakasinaiti ira ena yalo ni talairawarawa vei kemuni. Ni vakasinaiti ira ena yalo ni lomani kemuni na Kalou. Ni vakasinaiti ira Turaga ena yalo me ra focus tiko ena nomuni matanitu kei na kena tara cake na nomuni matanitu. Ena siga edaidai, me ra kakua ni focus Turaga ena ka vakayago, me ra kakua ni focus Turaga ena ka ni vuravura oqo se na ka vakailavo Turaga. Hallelujah. Help them, Lord, to continue to focus on you and the vision that you reveal to them, especially in winning souls to your kingdom in these very last days. Tamaqu, vinaka vakalevu na siga edaidai. Levu na gauna, levu na vosa, levu na dusi, levu na vakalelewa vei ira na nomuni tamata. Au sa masu na noqu Kalou, ni ko ni na tokoni ira tu na ligamuni matau sa dau dina. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na vakaukauwataki ira, ni ko ni na lumuti ira ena ilumu donu, na ilumu vakaikuritaki, me rawa ni ra qaravi vinaka kina na itavi ko ni sa veikacivi ka veidigitaki kina na Kalou ena siga edaidai. Turaga, na ilumu vakaparofita, na ilumu vakaapositolo, na ilumu vakaqasenivuli, na ilumu vakadauniveivakalotutaki, na ilumu vakaitalatala, fivefold ministry, hallelujah. Whatever gifting that they have, I pray that you will anoint that gifting for your name alone to be glorified, so they can fulfill the calling of God in their life. Tamaqu, sa vakavinavinaka ni ko ni na vakaukauwataki ira na buka waqa ni Yalomuni Yalo Tabu ena vakasinaita na nodra bula ena siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu, keitou sa ciqoma the revival in the land. Turaga, na revival ena toso ena dua na ivakatagedegede ena ivakataotioti ni gauna oqo. Keimami sa ciqoma na Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni lotu na siga edaidai. Ni qai uqeti ira na veiliutaki, vei keimami na liutaki, na bula ni qaravi kemuni vakayalo, na bula ni qaravi kemuni vakaidina ena siga nikua. Me keimami yavutaki keimami ena vosa ni Kalou ena siga edaidai. Me keimami lako tani mai na bula ni lotu vakataratara. Me keimami lako tani mai na bula ni lotu vakayago. Haleluya. Na yalo ni lotu vakaviti na siga edaidai. Na lotu taleitaka na ivalavala ca. Turaga, ni solia vei keimami na yalo ni veivutuni dina. Me keimami cata tiko na ivalavala ca. Me keimami kabita ga na veika vinaka. Baleta na isau ni valavala ca na mate. Ia isolisoli wale ga mai vei kemuni na bula tawamudu ena siga edaidai. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na levu na yalo era na lesu mai na nomuni lomanibai ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu ni na yaco tiko na lomamuni ena veisikosiko lotu kece oqo. Mo ni vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Turaga, oqo na neitou masu, neitou masu ena vakabauta ena yacamuni ga Jisu na neitou Turaga vinaka. Sa yaco me neitou iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou, veikidavaki tale vakadua vei keda eda sema tiko mai ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Sa na dola tiko vei keda na veimasulaki ena mataka nikua, vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa eda sarasara tiko mai na noda vanua, vei keda tale ga eda sema tu mai ena veiyasai vuravura eso, eda veiqaravi tu beka yani na vaqito se gole tu yani na cakacaka ni veisaututaki, eda login tiko mai. Iko rawa ni qiriqiri mai ena talevoni dabe 3275136 se na talevoni veikauyaki ena 9072117. Ena siga vinaka nikua, iko qiri mai ena siga vinaka nikua se text mai. Kakua tale ga ni leqa, kevaka mai cavuka, sa mai oti na gauna oqo, iko text ga mai ena talevoni 9072117. Baleta na cava? Ena tu vakarau na timi ena Mai Television me na qaravi iko tiko ena kena masulaki na ka eda gadreva ena siga vinaka nikua. Vei kemudrau ga na itokani, tou sa na tekivu ga ena text e tiko oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Na kena imatai tiko ga, noqu matavuvale kei na noqu cakacaka. Na kena ikarua, talatala qase, e dua na turaga ni tacidatou na Idia e tauvi cancer, valenibula mai Lautoka. Davo tiko mai valenibula, kerei me masulaki mada na nodatou itokani ena siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masu ena vakavinavinaka, masu ena vakabauta, masu ena kerekere vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka na imatai ni text. Dua e gadreva tiko na ka baleta na nona vuvale, lako curu tu beka na dredre, na ulunivanua, tavutu na tao, baleta na nona cakacaka. Turaga, o kemuni na Kalou dau veivakarautaki. Jiova Jaire na Kalou dau veivakarautaki. Au sa kaciva na yaca oqo. Turaga, ni qai sotava na bula oqo, sotava na vuvale oqo, me rawa ni ratou vakadinadinataka ni sa i kemuni o Kalou dau veivakarautaki. Dina ga na loma ni nodratou niqoqo kei na tao, Ko ni na veisotavi kina nodratou bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka tale na nona bula tu na tacida e davo tu na idavodavo, tauvimate, valenibula mai Lautoka, tauvi cancer. Turaga, mai na bure dela ni uluna ki na qete tu ni yavana. Tara na lewe, na sui, na veiciko, na dra, na sala ni cagi, na sala ni kakana. Turaga, na veigacagaca eso, na vanua e cancer. O iko na mate ni cancer, au sa cudruvi iko. Biuta na bula vakatikitiki tani. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, sa vakatusa na bula. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na veivakabulai, veisereki. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Haleluya. Dua tale na text e tiko qo ena siga edaidai. Laisiana, ena mate tiko i ligana, yasa i Maui, tukuni ni viviga tiko na gata. Kena ikarua ga qo, tamaqu e mosi tiko na uluna kei na yagona mai na Vunimono, mai Verata, mai Tailevu. Taciqu, rawa ni masulaki mada ya. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Na text e gole tiko mai vei Liviana, Turaga. Ni waviviga tiko e dua na gata na ligana tamaqu, na ligana i mawi. Turaga, au sa cudruva yalo ni vakabauta na veika, Turaga, e vakatevoro. Turaga, au sa cudruva vakatawayagataka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, ni kemuni na cakacaka mana, Turaga, ena ligana i mawi, ka tukuni ni viviga tiko e dua na gata, Turaga, nikua, me na tasere, me na bula, me na cakacaka tale na liga qori, Turaga, me vaka ka kemuni a bulia kina. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au cudruva na vakasama butobuto. Au cudruva na vakasamataka na veika, Turaga, e vakatevoro, Turaga. Me basika na vakasama, Turaga, e vakalou. The positive mind. Me basika, me rawa kina na bula, Turaga, ena mataka ni siga nikua. Au masulaka, Tamaqu, na Turaga, mai na Vunimono mai Tailevu na mataka nikua. Na mate ni ka lako curuma tu na yagona, Turaga, mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Tamaqu, au sa masulaka, au sa vakatusa na bula ena mataka nikua, Turaga, na veitiki ni sui, o iko na uto ni sui, o iko na nave, na sala ni dra, o iko na lewe, ko mai tu vakadua, ko mai tu kina na tauvimate. Au sa vakaroti iko nikua, lako tani, biuta na yago oqori ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, sa ciqomi na bula loma ni matavuvale, sa ciqomi na sereki vei koya vesuki, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka nikua, Turaga, me dokai, rokovi kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, dua tale na text e tiko qo, Soko, tauvi soso tiko, mai Lautoka. Na kena ikarua, noqu ulumatua sa apply oti me lesu tale ena ovisa, nona bula vakayalo kei na bula ni veimurimuri. Talatala qase. Turaga, au sa masulaka e rua na kerekere lako mai na mataka nikua. Matai na bula nei Soko, na ka baleta na nona bula tauvimate. Au sa masulaka na nona bula, vanua cava e tiko kina oqo Soko. Turaga, vinaka vakalevu na operation theatre mai lomalagi. Au sa kaciva ki na bula nei Soko, ni veivakarautaki, ni veisotavi. Kemuni ni Jiova Rafa na Kalou dau veivakabulai. O, au sa vakatusa na bula mai na buradela ni uluna ki na qeteqete ni yavana. Au sa masulaka tale ga na kerekere lako mai qo mai dua na tubutubu baleta na luvena ulumatua. Vinakata me lesu tale ki na ovisa. O, sa kerea Turaga na yalomatua ki na nona bula. Kauta na yalo ni veimurimuri. Kauta yani Turaga na yalo ni viavia levu, na yalo ni dokadoka. Solia vei koya na yalo ni vakararavi vei kemuni, yalo ni vakabauti kemuni Turaga. Ena mataka nikua, vinaka vakalevu Turaga ni ko na dolava vei koya na katuba me lesu tale, mo ni rokovi kina Kalou cecere. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. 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 Haleluya. Dua tu ga na text e tiko tale qo, tou sa na taura tale na text qo. Maria mai Benau, mai Labasa, mate tu na ligana imatau kei na duruna ruarua. Kena ikarua, Manoa mai Lautoka, e dau mosi tiko na vurena. Tou sa na taura mada na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Taciqu, rawa ni masulaki mada ya. Turaga, vinaka vakalevu na text mai Labasa na mataka ni siga nikua. Turaga, sa mai paralyze tu na bula. Sa mai mate na liga, sa mai mate na duru. Turaga, sega ni vaya na nomuni veibuli na mataka nikua. Au sa vosataka na duru, au sa vosataka na liga, na sui, na uto ni sui, na nave. O iko tu cake, cakava na nomu itavi na mataka ni siga nikua. Hallelujah. Turaga, au sa masu na loma ni vale, na vanua e tiko kina na marama oqo. Turaga, e so beka na draki ni bula, Turaga, e tu kina. E sega ni vaka na lomamuni, Turaga. Dredre kina me dodo na ligamuni, Tamaqu, mataka nikua, Turaga. Au sa cudruva na veidraki ni bula oqori. Me rawa ni kemuni takoso na noqu Kalou. Ena mataka nikua, Turaga, kemuni lako mai me rawa na bula. Ia me rawa vakalevu sara. Ni qai takoso, ni cakacaka mana, vakacaca, Turaga, kila basa. Ena mataka ni siga, Tamaqu, na bula mai nei Manoa mai Lautoka. Tamaqu, ni qai veivuke na noqu Kalou. Na baca e lako curumi, na malumalumu e lako curumi, Turaga. Sega tale ni dua na iwali. Oi kemuni ga na iwali ni leqa na noqu Kalou. Leqa cava ga sa biu yani vei kemuni, Tamaqu. Ena mataka nikua ni qai veisotavi, ni veivakabulai, Turaga. Ena mataka nikua oqo na neimami masu. Sega tale ni dua na yaca, na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo. Sala mai Lautoka. Dredre tiko noqu payment vei Home and Living, baleta ni sa sega na cakacaka. Na kena ikarua ga, Mere mai Sigatoka, noqu vuvale kei na noqu cakacaka. Cuva sobu ga na masu. Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, au sa masulaka vei kemuni na bula ni Mere e tiko mai Lautoka, na nona hire purchase sa dredre me saumi baleta ni sa sega na cakacaka. Tamaqu, au sa masu ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu kemuni na Kalou, ni ra Kalou dau cakacaka mana, veivakurabuitaki. Siga vinaka nikua au sa masulaka na bula ni Mere, na vanua cava e sema mai kina, vanua cava e vakarorogo mai kina na siga edaidai, ni qai uqeti koya, kakua ni vakararavi na nona cakacaka, kakua ni vakararavi ka na ka ni vuravura oqo, baleta e kaya na nomuni vosa ni Kalou ca na tamata ni vakararavi ki na tamata. Ni uqeti koya, Turaga, me vakadodonutaki koya vei kemuni, vakararavi vei kemuni, baleta cava? Kemuni na Kalou ni dau takoso ena gauna ni sega, na gauna ni lala. Turaga, au sa vakavinavinaka ni ko ni na veivakarautaki ena ka e gadreva, na ka e vinakata, na amount ni lavo e vinakata tiko me sosomi kina. Turaga, kemuni na veivakarautaki na nona matavuvale me vakadinadinataka ni kemuni na Kalou bula, kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu na dolava vei koya na katuba ena siga vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu tale na karua ni qiri e lako tiko mai. Haleluya, na leqa, na dredre eratou sotava tiko. Au sa masu na noqu Kalou ena siga edaidai, na vu ni text eratou sa text mai ni ratou vakabauti kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na sauma matavotu na ka eratou gadreva ena siga vinaka nikua. Vakatalega kina na bula ni talatala qase Edi Sokiveta na siga edaidai, nona matavuvale. Au cabora, au masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na ka eratou gadreva, na ka eratou vinakata, nodratou matavuvale. Kemuni na Kalou ko ni kila na siga edaidai. Au sa masu ni ko ni na vosa vakalou vinakataka nodratou bula ni matavuvale kei na itavi era kacivi, era veiqaravi kina ena siga edaidai. Veivakatorocaketaki na bula vakayago, vakatalega kina na bula vakayalo. Sa vakavinavinaka ni ko ni na bless-taka na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Rokovi, dokai kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo ena siga vinaka nikua, me dua neitou motoka me vakarautaki vata kei na ganequ, e sa dau via gunu yaqona tu ga e veisiga taucoko. Au kerea ke rawa ni masulaki mada, taciqu. Turaga, au sa masulaka na kerekere lako tu mai na mataka nikua. Dua na vuvale gadreva tiko ni dua na nona motoka. Sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Turaga, ni qai vakadeitaka na nodratou bula me ratou dabe dei vei kemuni, me ratou sa kemuni na ivurevure ni veika vinaka kece ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni vakadeitaka na nodratou bula ni vakabauti kemuni, ni vakadeitaka na nodratou bula ni vakararavi vei kemuni ena mataka nikua. Sa reki ni tale ga na cava na karua ni text lako tu mai baleta na ganena. Sa dau via gunu yaqona, Turaga. Au sa tagutuva tani na yalo ni via gunu yaqona, na yalo ni caka isausau, na yalo ni vakatevoro, rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Au sa sereka na bula ya. Au sa cavuraka tani na wakatu ni ca e tu na nona bula. Au sa sovaraka, Turaga, na Yalomuni na Yalo Tabu na nona bula. Ni veisereki, veivagalalataki, uviraka na bula na nomuni dra savasava ena mataka vinaka ni siga nikua. Masu ena yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo, ni rau bula vakaveiwatini, sasaga ni visa ni lako i Australia. Na kena ikarua, o Li nona presa se tubu tiko, davo tiko i valenibula. Kerekere ni masulaki mada ya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, ra text mai na mataka nidai, Tamaqu, ra vakabauta ni kemuni ga na iwali ni leqa. Tamaqu, na sasaga ni lako Australia, waraki tiko na visa. Tamaqu, vinaka vakalevu ni kemuni ko ni raica, ko ni vakatulewa ena ka kece ga, Tamaqu, na mataka nikua. Sa masulaka na vanua cava e, Tamaqu, e dabe tiko na nodrau application, na dela ni teveli cava, Turaga, au sa cabora vei kemuni. Ni qai vukica, Turaga, na kerekere oqori, Turaga, me ra kila ni bula tiko e dua na Kalou e lewa tiko na vuravura kei na ka kece ga e sinai kina. Tamaqu, ni qai vakayaco ka mada, ni qai cakacaka mana me ivurevure ni bula vei rau na veiwatini, Turaga, me rau kila, me rau raica ni vakarorogo tiko na nomuni, na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Ni qai veivuke, ni dolava na katuba me dokai, rokovi kina na yacamuni. Na bula nei Li, Turaga, davo tiko i valenibula. Tubu tiko ga na dra, Tamaqu, au sa masulaka. Ka na dina nomuni vosa, na vakacegu e solia ko vuravura e sega ni sivi e ra na vakacegu e solia na noqu Kalou. Turaga, de levu beka na ka e vakanananu kina, levu na vakasama e vakasamataka tu, e levu na lomaocaoca, na leqa. Turaga, nikua Turaga me na mai vakila ni na sobuti koya e dua na vakacegu, ka na lutu kina na vakacegu ki na nona vakasama, lutu kina na pressure na mataka nikua Turaga, me dokai, rokovi kina na yacamuni, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Vinaka. Dua tale na text e tiko qo vei kedatou. Tou sa na taura mada na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai. Kei na tubu ni dra. Tubu ni dra vata na mosi ni dibi qo kei na duru qo. Sega ni takali rawa tiko ko na mosi ni duru bakala qo. Sa kena kina mo dou veivuke na wekaqu. Vinaka vakalevu na veivuke. Sa donu qase, vinaka vakalevu. Turaga, au sa masulaka na qiri lako tu mai Labasa, na bula ni qase, baleta na duruna. Turaga, au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, ni veisereki, ni veivakayaloqaqataki. Kauta yani Turaga na li vakatitiqa. Solia vei koya na li vakabauti kemuni. Solia vei koya Turaga na li maroroi na savasava ni Kalou. Solia vei koya Turaga na li me ravi donu vei kemuni. Cakava tiko na ka dodonu ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka na tubu ni dra, o iko na tubu ni dra, lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka na veisereki, kauta yani na mosi, kauta yani na veimomosi ni yago, na veisamu ni sui tu na nona bula. Au sa cavuraka tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka na veisereki, vinaka na nomuni veivakabulai. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text e tiko qo, Viliame, British Army, vakarau pass out tiko me veivakarautaki na Kalou. Na kena ikarua, mosi tiko na duruqu ruarua, malumalumu ni yago vata kei na ulcer. Masu Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, na bula nei Brother Bill na siga vinaka edaidai, na vakarau tiko na pass out, na noqu Kalou, sa masulaka na nona bula ena siga edaidai, na vanua e tiko mai kina Tamaqu, vinaka vakalevu na yalo ni vakanuinui, na yalo ni vakararavi vei kemuni na Kalou, ena siga nikua, au sa masulaka mai buradelana, cavaraka ki na qeteqete ni yavana, vei iko na lewe, na sui, na dra, ni maroroi koya, ni bless-taki koya, ena siga edaidai, ni tauri koya vakaukauwa, ni tauri koya dei, ni vakadeitaki koya, na bula ni vakararavi, na bula ni sema tiko ga vei kemuni, baleta o kemuni na Kalou sa lesuva mai na nona veimataka. Vinaka vakalevu ni na pasitaka kece na nona veitarogi ena pass out, haleluya, na sautu kei na saulagilagi, mo ni vakadinadinataki ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu ni na vakarawarawataka na veika kece, dolava na kena katuba, bless-taka na nona bula, me na qai raica kina ni Kalou vinaka na tamata, ni vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga. Dua tale text tiko mai, na noqu Kalou, na bula ni ulcer. O, au sa masu noqu Kalou, ni na uqeti koya na noqu Turaga na siga edaidai, na bula ni sema vakaidina, vakadodonu vei kemuni na siga nikua. O iko na ulcer, haleluya, na mate ni ulcer, au sa masu, au sa ciqoma na bula, au sa ciqoma na healing ena yaca i Jisu na siga edaidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana ki na nona gacagaca ena siga edaidai, na vanua sa ca, kemuni na vakasosomitaka, baleta o kemuni ko ni bulia na gacagaca ya ena siga nikua, ni vakarawarawataka na veika dredre. O, me bula na yaca i Jisu, vakarawarawataki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko qo ena siga vinaka nikua, na court case for Nazmul regarding family issue. Na kena ikarua na milamila loma ni neitou vuvale. Taciqu, ni bera ya, tou taura mada na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, bula. Ia, ni bula vinaka. Kerekere. Io, bula. Kerekere tu ga ke rawa ni masulaki mada o Manoa. Waraki tu me tekivu na vuli. Dau tu vei koya na yalo ni talaidredre, yalo ni veilakoyaki, tawa vakarorogo. Kerea me masulaki na yakavi, mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Turaga, vinaka vakalevu na qiri mai ciqomi na mataka ni siga nikua, na bula nei Manoa Turaga, vakarau tekivu na vuli. Levu na draki ni bula Turaga, lako curuma tiko na cauravou oqo. Turaga, yalo beka ni veimurimuri vakaitabavata. Tamaqu, se na curse beka Turaga ni veiyacani. Se na draki ni bula cava Tamaqu e mai lako curuma tu na gone oqo. Sa qiri beka mai na nona itubutubu Turaga, kere veivuke mai vei kemuni. Turaga, sa biu donu mai Turaga na leqa vei kemuni. Ni kemuni ka na dina nomuni vosa, na yalo ni qase, na yalo ni gone e nomuni. Turaga, ni qai curuma na nona vakasama, ni curuma na nona veimataniyalona Turaga, ni vosa vua na noqu Kalou. Baleta o kemuni ko ni lewa tiko na bula ya. Na bula nei Manoa Turaga nikua me na duri dei. Ni tekivu na vuli na macawa oqo se na macawa mai oqo na lako kina Turaga. Ni qai vukea na nona bula Turaga me gone dau talairawarawa, vakarorogo Turaga. Baleta na yaco na gauna Turaga me na qai vakila na cava na vinaka ni lako vata kei kemuni ena mataka nikua Turaga, me dokai, rokovi kina na yacamuni. Father, I pray over Nasmun's life this wonderful morning for his court case this week. Father, it's a family commitment, it's a family case. Father, I seek for forgiveness from the family. Maybe he has done something that is not right to the family. Father, I seek for their forgiveness to his life. Baleta o kemuni Turaga ko ni cakacaka mana ena bula ni veisereki, ena bula ni veivosovosoti. Turaga, au sa masu na bula ni matavuvale oqo. Turaga, me na cegu na kisi, me ratou na veilomani duavata, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Na bula ni milamila Turaga e tekisitaki tiko mai na mataka nikua. Tamaqu, au sa tusaqata o iko na yalo ni milamila, na yalo ni duka, au sa vakaroti iko, lako tani. Biuta na matavuvale na kaukauwa mana ni yaca i Jisu, me ratou na dabe na vakacegu, me ratou na tiko na vakacegu. Vosa vinakataki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula, ena mataka ni siga nikua. Emeni. Haleluya. Dua tale na text e tiko qo, me veivakarautaki na Kalou ena noqu vakamau kei na kena gacagaca taucoko. Kena ikarua, noqu bula vakayalo kei na noqu bula vakacakacaka ena loma ni qara ni koula e Vatukoula, me veitaqomaki na Kalou. Talatala qase. Turaga, au sa masulaka na kerekere lako tu mai na mataka nikua baleta e dua vakavakarau tiko na kena tauyavutaki na vuvale. Turaga, oqo na vanua ko ni dau vosa mai kina vei keimami. Turaga, ni qai bless taka na vuvale oqo. Na kena vakavakarau, na kena tiki ni siga, na soqo ena qaravi, o ira na veiwekani lako yani, na kena lotu. Turaga, keimami sa laiva na soqo oqo vei kemuni. Me dua na soqo lagilagi, me dua na soqo taucoko, me vaka ko ni sa tiko kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Turaga, au sa bless taka na vuvale oqo. Bless taka na nodrau veisiga ni mataka kei na vuvale vinaka e vakarau tauyavutaki ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka tale ga na kerekere lako tu mai ena vuku ni cakacaka ena qara ni koula mai Vatukoula. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veimaroroi, ni veitaqomaki na Kalou. Vinaka vakalevu ni vakacoka me basika na nomuni cakacaka mana, ni veisotavi tale ga na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nona vakabauti kemuni, tagi mai kina vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Na kadua tale na text e tiko qo, rau na luvequ, rau tauvi vuvu kei na katakata mai Savusavu. Na kena ikarua, neitou farm road e vakadrodroi ni wai kei na livaliva ena neitou farm. Kerea ke rawa ni masulaki mada, e? Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Sa masulaki Turaga e rua na text, rau text mai na mataka ni siga nidai Turaga. E dua ga na ka Turaga e vakasaqarai tiko na vakacegu na loma ni matavuvale. Tamaqu, o kemuni na katuba ni veikatuba kece ga. Kaya na dina ni vosa Turaga na Joni 10:10, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu tu sara ga. Turaga, na rua na text oqo au sa cabora ga vei kemuni. Kemuni ko ni sa wilika oti Turaga na nodra vakasama, na vanua cava era text mai kina, na talevoni cava na mataka nikua Turaga. Na masu oqo sa vagolei vei rau na text oqo Turaga me rau kila ni kemuni sa rogoca oti, kemuni sa kila oti. Nodratou itavi ga Turaga me ratou duri vakadodonu ena nodratou bula ni lako vata kei kemuni Tamaqu na mataka nikua. Ni qai cakacaka mana, ni qai veisotavi noqu Kalou. So tale ga Tamaqu era kisi vata oqo, era text mai se ra qiri mai. Sega tiko ni yaco mai Tamaqu, au sa masulaka na nodra bula. Ni qai vukea na nodra vakasama Turaga, me ra duri donu, me ra vakasama donu vei kemuni. Turaga, au sa ciqoma na bula, ciqoma na veivakarautaki. Me vosa vinakataki kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Ni sa bula vinaka nau. Io, ni bula vinaka. Mai, ni vosa ga mai. Ni sa yadra vinaka. Ia, ni yadra vinaka, ni yadra vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala. Au kerekere tiko ga. Mai. Au kerekere tiko ga. Ni vosa ga mai nau, ni kua ni rogoca tiko na television, keitou sa rogoci kemuni tiko. Kerea ni bau masulaki ga mai na neitou vuvale. Sa koya ga ya nau. Vinaka. Vinaka sara vakalevu. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na Nau e qiri tiko mai na mataka nikua, na nona gagadre, na nona kerekere me masulaki na nodratou matavuvale ena siga edaidai. Tamaqu vinaka vakalevu, nona vakanuinui, nona vakararavi sa tavutu na yasana kece, sa rai mai vei kemuni na Kalou baleta na nona matavuvale, ni o kemuni na Kalou ko ni rawa ni vakayaco ka. Tamaqu, sa masulaka na siga edaidai na marama oqo e qiri tiko mai. Au sega mada ni kila sara vakamatata na cava na vu ni nona qiri mai. Na ka ga au kila ni via vakararavi vei kemuni ena siga edaidai. Nomuni vosa e kaya na Jeremaia 17:7, ni Kalou vinaka na tamata ni vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova duadua ga. Turaga, ni qai uqeta na nona bula na marama oqo ena siga edaidai, me vakasucuma vei iratou nodratou matavuvale na yalo ni rerevaki kemuni, na yalo ni talairawarawa ki na nomuni vosa, me rawa ni ratou sarava kina na cakacaka mana veivakurabuitaki ko ni rawa ni cakava na Kalou ena siga nikua. Baleta e sega ni lekaleka na ligamuni, ia na veivakabulai, sega ni dudu na daligamuni mo ni rogoca na masu na neimami valavala ca e dau tawasei keimami mai vei kemuni. Au sa ciqoma veisereki, na veivakabulai vakayago, vakayalo, haleluya, vakailavo, na cava ga eratou dabe kina. Turaga vinaka vakalevu, ni ko ni na isau ni masu ena mataka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na vakabauta, Jisu na iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko qo na mataka ni siga vinaka nikua. Sarita Devi, court case regarding family issue. And the second one is Maria, sucu vula vitu ka malumalumu tiko na nona uto. Kerekere ni masulaki mada. Turaga, au sa masulaka na kerekere lako tu mai na mataka nikua na bula nei Sarita Devi, na nona vuvale, na kena sagai tiko na issue na loma ni vuvale. Turaga, au sa kerea ni qai raica ni veivakarautaki, au sa masulaka na nomuni favor. Au masulaka na nomuni veivakarautaki, au masulaka Turaga na nomuni veisotavi. Ni ratou vakabauti kemuni, ratou lako mai kina vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu ni ko na vakaraitaki kemuni na nodratou bula, ni kemuni Kalou dau cakacaka mana ena mataka vinaka ni siga nikua. Au masulaka vei kemuni na bula nei Maria, sa vula vitu tiko, malumalumu tiko na nona uto. Turaga, o kemuni ko ni buli koya me lako mai vuravura oqo. Turaga, e sega ni vakacalaka na nona lako mai ke. Turaga, au sa masulaka na nona uto, ni veivakarautaki, ni veisotavi, ni solia vei koya e dua na uto vou na Kalou. Ni sa kemuni na Kalou dau cakacaka mana ena mataka vinaka nikua. Sa vakatusa na bula, veisereki, veivagalalataki ena kaukaua ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Rokovi dokai kina na yacamuni, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text sa tiko qo, neirau home loan application kei na renew ni laiseni ni musukau, na kena ikarua na matavuvale nei Mulo. Ni bera ya taciqu, dua na qiri sa tiko qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hello. Mai, ni bula vinaka. Io, ni bula. Dua tiko ga noqu kerekere. Mai, mai qase. Io, bula vinaka. Dua tiko noqu kerekere. Mai. Au kerea tiko ga, au vakaitutu tiko vakalotu. Io, sa leqa na watiqu. Io, au qai vakananuma tiko e dua na tavalequ tale ga, au via lako tiko, au sega ni kila vanua e tu kina. Mai. Io, au kerea tiko ga ke rawa ni masulaki, ke rawa ni vakayarayarataka mai na yalona, na nona bula, me rawa ni keirau sota. Kena levu. Vinaka vakalevu qase. Vinaka. Turaga, vinaka vakalevu na qiri ni qo na mataka nikua, na bula ni vakasaqaqara Turaga, ena nona lewe ni matavuvale. Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni na dolava vei koya na katuba ka gadreva, ni kemuni ko ni lewa na ka kece ga. Na yalo ni qase, na yalo ni gone e nomuni. Vanua cava Turaga e tiko kina o tavalena, ka rau sa veivinakati tiko Turaga. Ni qai vakaraitaka vei koya Turaga na vanua e tiko kina, ni kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, me yaco tiko na lomamuni ki loma ni matavuvale Tamaqu. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, ni veivakayaco ka, ni qai cakacaka mana na noqu Kalou ki na nodra bula ko e qiri mai ena mataka ni siga nikua. Turaga, vei rau na text mai ena nodrau application ni home loan. Vanua cava Tamaqu sa yaco tu kina Tamaqu, ni qai veivuke. Lako curuma tu ko Viti e dua na gauna dredre. Ia Tamaqu, o kemuni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na kingdom ena takoso ki na nodra bula. Your kingdom, Father, that will help this family to achieve what they want regarding their home. Vale vou beka se na vale se qai vakarau voli. Turaga, ni qai veivuke na noqu Kalou ki na vanua sa yaco kina na nodrau kerekere. Me yaco kina na lomamuni na noqu Turaga na mataka ni siga nikua. Na nodrau laiseni ni musu kau. Na vanua cava Tamaqu sa yaco tiko kina. Tamaqu, Na veika kece oqo e tiko ena qeteqete ni ligamuni. Ni qai veivuke na nodrau bula Turaga me rau raica na veika dodonu me rau vakaitavi kina Turaga, me rawa ni tadola kina na katuba o ni veivuke kina na noqu Kalou. Ki na nodrau kerekere e rua ena mataka ni siga nikua Turaga. Ni qai veivuke na noqu Turaga ena mataka ni Tamaqu na bula ni tauvimate e qiritaki tiko mai, texttaki tiko mai. Tamaqu, sega tale dua na ka keimami na cavuta. Keimami sa kaya tu ga Turaga, ni kemuni ga na iwali ni bula, na iwali ni leqa. Ena mataka nikua Turaga, qai vakayaco ka ni sauma lesu na text Turaga ki na nodra bula, vanua cava era dabe kina me ra vakila ni sa kaukauwa na yago, ni sa kaukauwa na bula. Me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko qo, me vakarautaka na Kalou e dua neitou qele ni teitei. Na kena ikarua, vakavinavinaka tiko ga yani ni sa promote-taki na luvequ cakacaka vakaovisa mai Niusiladi, vinaka vakalevu na veimasulaki. Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, au sa masulaka vei kemuni taumada na vakavinavinaka levu ena vuku ni ka mai masulaki ke me promote-taki na dua na cauravou e ovisa tiko mai Niusiladi. Keimami vakavinavinaka ni kemuni na Kalou dau rogo masu. Turaga, keimami sa vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Ko ni sa laveti, ko ni sa vakacerecerei, ni ko ni Kalou yalodina na Kalou oqo. Ena siga edaidai e via vakavinavinaka tiko mai na cauravou sa lai rawata na nona promotion ena ovisa mai Niusiladi. Keimami sa vakavinavinaka ena siga vinaka nikua. Vakatale kina e dua na vuvale e vinakata tiko na qele ni teitei. Turaga, au sa masulaka na siga nikua, na vanua cava sa tiko kina na application, vinaka vakalevu na qai dolava nomuni favor ena sala vata kei na nodratou vola kerekere ena siga edaidai. Rokovi kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Dua tale na text sa tiko oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Ana na vuvu kei na leka ni cegu. Na kena ikarua, au tauvi beka tiko ka mosi tiko vakalevu. E rawa ni masulaki mada ya vei kedatou ena siga vinaka nikua. Turaga, au sa masulaka na bula nei Ana ena mataka vinaka ni siga nikua, ena vuku ni leka tiko na nona icegu. Turaga, au sa masulaka na yalo ni vosa muri, ni vosa minimini, via takosova na nona bula. Au sa cudruva, rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Au sa vakatusa na bula, au sa sereka na nona bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ubira na nona bula ena nomuni dra savasava. Au masulaka tale ga e dua na kerekere lako tiko mai ena mataka nikua ena vuku ni beka tiko vua ka sa mosi vakalevu. Turaga, kemuni na qai kauta tani na mosi, ni qai veisereki, ni veivagalalataki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sa ubiraka na bula ya ena nomuni dra savasava. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina veivakabulai. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. O Vasiti, sega ni lako rawa tiko ena mosi ni yavana mai Savusavu. Kei na kena ikarua, Jonasa na luvequ sa lai curu tale ena ovisa. Baleta vakavinavinaka tiko beka ya ena siga vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na qiri mai Labasa. Sa masulaki Turaga na gone yalewa oqo. Mosi tiko na yavana ni dau taubale na noqu Kalou. Turaga, mate beka ni suka se mate cava ga. Tamaqu, nikua au sa cudruva ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. O iko na mosi ni yava lako tani. O iko na sui, cakava nomu itavi, o iko na lewe, cakava nomu itavi ko a buli kina. Ena mataka nikua Turaga, de so beka na ka Tamaqu e dodonu me vakatabuya na kena, na mena e vakatara Turaga, nikua au sa kerea nomuni Yalo Tabu ni qai veivuke na nona vakasama. Me tuberi kina na nona bula na veika e dodonu me kania, na veika e dodonu me cegu kina Turaga, me veivuke ki na yavana na mataka nikua Turaga, ni qai veivuke, ni qai veivakabulai na noqu Kalou. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, e dua na text lako tiko mai na vakavinavinaka. Ni sa mai rawa na kerekere Turaga. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Sa mai rawa na matavuvale na cakacaka, na curu ena tabana ni ovisa. Turaga, vinaka vakalevu na katuba e dola, na katuba e soli ki na loma ni matavuvale. Sa vinaka vakalevu Turaga, bula ni vakabauti kemuni ena mataka nikua Turaga, rawa kina na cakacaka. Turaga, me dokai laveti kina na yacamuni duadua ga. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Dua tale na text e tiko oqo ena siga vinaka nikua. Asela na leqa ni kidney, kei Semesa na malumalumu ni vakasama. Kena ikarua na noqu cauravou ena nona bula vakacakacaka. Taciqu, rawa ni masulaki rawa mada, e? Turaga, au sa masulaka na text e lako tiko mai na mataka nikua, na vuku ni leqa ni kidney, vakatale ga kina na leqa ni vakasama. Turaga, kemuni na Kalou ko ni dau cakacaka mana, ko ni bulia na nodrau bula na luvemuni. Turaga, ko ni a buli rau me rau vinaka ena nomuni serau. Na cakacaka ni vunicau sa tagutuva. So na yalo suisuia, so na yalo boi cava e takoso na nodra bula. Au sa cudruva ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula, vinaka na veisereki, baleta na mawe ni kemuni kuita, mami vakabulai kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakacalaka kina na karua ni text, na vaqara cakacaka. Turaga, kemuni na dolava na katuba tasogo, ni vakarautaka na veika dredre, kemuni na Kalou dau veivakarautaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, sa ra kauta donu mai na nodra leqa, keitou sa kauta yani vei kemuni, ni kemuni na Kalou dau rogo masu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. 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 Praise the Lord, e. Dua tale na text e tiko qo ena mataka ni siga nidai, Onisivoro, mosi tiko na uluna, curumi katakata. E malumalumu tale tu ga na isema ni yagona ena siga vinaka nidai. Au na kerea ga na mataka ni siga nikua taciqu, ke rawa ni masulaki mada vei kedatou. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua na bula nei Onisivoro. Turaga, na levu na leqa e lisitaka mai na Kalou na mataka nikua, mai na uluna ki na yavana. Turaga, au sa masu na noqu Turaga ni qai veilumuti vou tale na mataka nikua, mai na lewena ki na sala ni dra, ki na sui, ki na nona vakasama Turaga. Ni qai veilumuti tale noqu Kalou na mataka nikua Turaga. Na yago ka buli kina Turaga ni veivuke, me tu cake me cakacaka Turaga. Ni o koya e dua na Turaga dodonu me tu cake me cakacaka. Au masutaka Turaga ni au sa vakatusa na kaukauwa ki na ligana, ki na yavana, ki na nona vakasama Turaga, au sa vakatusa na bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni qai veivuke na noqu Kalou na mataka nikua Turaga, me dokai, rokovi duadua kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Vei keda ga na sema tiko mai ena siga vinaka nikua, dua tale na text e tiko qo, na vakavinavinaka ena vuku ni veimasulaki ena macawa sa oti, sa mai rawa na cakacaka, ka sa mai oti tale ga na tauvi dengue ena positive case, ka vakavinavinakataki tiko kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa na masulaki mada vei kedatou ena siga vinaka edaidai. Tauri mada na qiri qo, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Mai qase, mai. Mai. Naka. Mai. Ni vosa tiko ga mai. Ia, kerea tiko ga na milamila, luqu ga kei na ligaqu. Kerea tiko ga na veivuke va ni Kalou me na veisereki. Ni vakabauta mai na mataka ni siga nikua. Sa donu. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, keitou sa masulaka vei kemuni na qiri e lako tiko mai, na milamila, na siga vinaka edaidai, na tauvimate e tauvi koya tiko na uluna, na tiki ni yagona e milamila. Siga vinaka nikua au sa cudruva o iko na yalo ni milamila ena siga nidai, biuta, lako tani ena yago oqori ena siga vinaka nikua, e sega ni dodonu mo tiko i keri. Tamaqu, sa masulaka mai buradelana, cavaraka ki na qeteqete yavana, au sa kaciva na nomuni dra me ubiraka mai na uluna me yaco ki na yavana. Turaga, ke tu beka na vosa menimeni, ke tu beka na vosa muri, ke tu beka na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca, e vakavuna me tauvimate tiko, keitou sa masu ena yaca i Jisu na siga nidai, me bula, me sereki, me galala, me vakamai, me tagutuvi, vakarusai na wakatu ni mate ena siga vinaka nikua na noqu Kalou. O ira tale ga era sema tiko mai ena text, era qiri tiko mai, era tauvimate ena siga nidai. Tauvimate cava ga ena siga nikua, au sa masu na noqu Kalou, era sega beka ni rawa ni curuma ena nodra qiri, vanua era yadava tiko kina, i valenibula se mai vale. Father, I pray in the mighty name of Jesus that you will perform miracle healing in their life right now in the name of Jesus. Tamaqu, vinaka vakalevu ni ko ni na veisereki o ira na matavuvale era kavoro siga nikua, kemuni na vakataucokotaka na bula sa mai yali, kemuni na kauta mai, koya sa malumalumu, kemuni na vakaukauwataka. Au sa masulaka na siga nidai na veileqa kece ga ena siga nikua, kemuni na Kalou, ko ni na vakayaco ka, ko ni na takoso, cakacaka mana ena siga levu ni siga nikua. Turaga, keitou vakavinavinakataka tale ga e dua na masu vakavinavinakataki na ka levu ko ni cakava na Kalou, ka tauvi dengue, qo sa mai bula. Baleta na cava? Baleta ko Jisu na Kalou dau cakacaka mana. Vakalesui vei kemuni na vakavinavinaka, vakalesui vei kemuni na cecere, vakalesui vei kemuni na lagilagi ena siga levu ni siga nidai. Vinaka vakalevu ira sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura eso. Keimami sa vakavinavinaka ni ko ni na takoso, keimami sa vakavinavinaka ni ko ni na cakacaka mana me vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula tale e dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Au kila ni sa mai toboki keda koso ko gauna ena siga levu ni siga nikua. Vei keda na sema tiko mai ena siga edaidai, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Vei keda da sema tiko mai na yasana e 14 na noda vanua, eda sarasara live tiko beka mai na Mai Television, se vei keda da sema tiko mai na Facebook, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Au via vakayaloqaqataki keda na siga edaidai. Nanuma tiko, na Kalou eda qarava e yawa na isulu iko tokara, o koya e voleka vei iko ena siga vinaka nikua. Ni ko vakabauta mai ena vanua ko dabe tiko mai kina oqori, ena vanua ko sarasara tiko mai kina oqori, na Kalou oqo e rawa ni vakayaco ka ki na nomu bula ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, kua vakadua ni yalolailai ena siga edaidai. Au via kaya yani vei keda, kevaka e sega ni curu rawa mai na nomu text, haleluya, se nomu qiri, iko rawa ni text mai na 9072117, baleta e rawa ni qaravi tiko ga yani, tomani tiko ga yani na veimasulaki ena siga nikua. Veisureti tale tu ena vuku ni program oqo na Miracles Do Happen. Tekivu tiko nikua, ena qai lai cava vakadua ena siga Vakarauwai, ena 11 ki na 12. Ke leqa cava o sotavi iko, matavuvale, leqa yadudua, leqa cava ga iko rawa ni vakayacana, text mai, qiri mai ena Miracles Do Happen. Baleta cava? Keitou vakabauta na vatavata oqo e vakarautaka na Kalou me vakatakilai koya kina ni o koya na iwali leqa vinaka duadua ena siga edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu na Mai Television na kena veiliutaki, Mrs Rachel Vulaono na CEO, vakakina na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei ira kece na crew ena siga edaidai. Vei keitou na timi, keitou tiko qo ena Mai Television, keitou vakavinavinakataka vakalevu na Kalou kei na veiliutaki ena isoqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, ni rawa tale ga ni keitou mai veiqaravi yani vei keda ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, noda vata tiko na veivakalouvinakataki ni Turaga na siga vinaka nikua, me qai nomuni tiko na loloma ena siga vinaka edaidai. Keitou sa vakamoce tiko yani, au sa nuitaka ni da na qai sema tale mai ena siga ni mataka. May God bless us all in Jesus' wonderful name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.